bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dainimting kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang Lunes po ngunyan o kaya Merkulis po ngunyan, petsa 11 sa bulan kan Hunyo 2025. Ini ang Bareta alas 7 asin kami ang sadong maging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daing Iba. Enot sa headlines sa tuwing drakulang mga bareta, DTI daing na rehistrong pagbalgar sa presyo ka mga gamit pang eskwela sa mga tindahan sa syudad kan Legazpi. Solidarity Walk planong gibuhon kan Provincial Youth Development Office sa Hunyo 20 bilang parte kan selebrasyon kan Pride Month. DOH Bicol hinagad sa publiko na makisumaro sa mobile blood donation ngunyan aldaw sa LCC Mall, Legazpi Events Hall. Gobyerno probinsyal kan Albay piglalaoman na magiging sentralisado ang mga transaksyon sa paggamit kan government-wide email system. Sa lado nasyonal, bagong Supreme Court Justice na numpa na kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Voter registration sa 2025 barangay asin sangguniang kabataan elections. Diretso man giraray sa Hulyo. Liit na pagkatraso sa impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte tinino ni Senator-elect Ping Lacson. Reklamo kontra kay Immigration Commissioner Oogidon kan Palasyo Malacañang. Sa ibang nasyon, US military mapadara ng 700 na Marines sa LA bilang aksyon sa bayolenteng protesta. Baretang Sports, Carlos Yulo asin nagkapira ang mga gymnast ma-ensayo sa Japan. Yan ang headlines kunyan sa detalles ng mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Dahil ninarehistrong pagbalgar sa presyo ka mga gamit pang eskwela at mga tsindahan sa Legazpi City. Ini matapos ang ginibong monitoring activity kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol sa mga saudan sa Legazpi City. Tanganing masiguro na magkakanigo asin abot kaya ang presyo ka mga mayor na gamit pang eskwela para sa paharaning pagbukas kan klase. Sa Facebook post kan DTI Bicol, pigsabi na kasabay sa mga inspeksyon kanahin siya, iyo ang mga gamit arog ka notebooks, pad papers, ball pens, pencils, asin crayons. Katagod kani siniguro kanahin siya, padagod sa indang pagbisita sa mga saudan para maprotiran ang diretso ka mga parabaka lalo na ka mga magurang asin estudyante. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Bilang parte kan selebrasyon kan Pride Month ngunya na bulan, planong gibuhon kan Provincial Youth Development Office o PYDO Albay ang Solidarity Walk sa Hunyo 20 ngunya na taon. Sigon kay PYDO Head Rondon Ricafort, ang aktibidad ang may temang Dress in Your True Colors. Dagdag pa kan opisyal, mapuon ang Solidarity Walk sa Peñaranda Park asin matapos ini sa Albay Astrodome kung sa inpigaasahan na matiripon ang man iba-ibang sektor kan komunidad bilang pagpapahiling nin suporta asin pagkasararo sa selebrasyon. Pig-inganyar man kan PYDO ang mga opisina kan gobyerno probinsyal, mga hobenes, asin iba pang sektor na mag-atindir kan aktibidad. Mientras na sinabi pa ni Ricafort, maawot kaini na maibusol ang inklusibong programa para sa mga albayano asin maihiras ang kaaraman manungod sa mga isyong kinakahampangkan komunidad kan LGBTQIA+++. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piging kanyar kan Department of Health o DOH Bicol ang publiko na makisumaro sa gigibo na mobile blood donation ngunyan aldaw sa LCC Mall Legazpi Events Hall sa Legazpi City. Sa anunsyo kan DOH Bicol, parte kan aktibidad kan selebrasyon kan World Blood Donor Day na may katuyuhan na masimbagan ang kakulangan kan supply ng dugo sa mga blood bank o sa riyon. Ang selebrasyon may temang Give Blood, Give Hope, Together We Save Lives.
Mapon ang aktibidad at siya alas 8 nin aga sa godalauna nin pagkahapon. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pigdalaoman na mas magiging sentralisado na ang gobyerno probinsyal kan Albay sa paagi kan paggamit ni government-wide email system o GovMail. Base sa impormasyon, mataunin libreng email ang Department of Information and Communications Technology o DICT. As in ang Provincial Planning and Development Office, tanganing maging saro na sana ang agi kan komunikasyon as in transaksyon. Sa gabos na opisina o departamento kan gobyerno probinsyal kan Albay, ang GovMail may kapasidad na 50 gigabytes as in pwedeng gamiton kan mga opisina sa pakikipag-koordinar sa mga lokal na gobyerno gamit ang iba pang mga tools, partikular na ang Google Workspace. Pero kaini pwede man na magamit nin email alias o alternatibong account ang mga departamento kung saan pwedeng maggibo nin ibang pangaran ang sarong opisina tanganing makapagpadara nin email as in makaresibin nin mensahe hali sa man iba-ibang lokal na gobyerno sa bilog na probinsya. Sa dagdag pa niya atong baretang lokal ng apudan si Albay Governor Glenda Ong Bungao sa komunidad na suportaran ano kapadagos na brigada eskwela sa maniba-ibang eskwelahan sa bilog na probinsya kan Albay para sa pagbubukas ng klase para sa academic year 2025-2026. Sa sayang mensahe sinabi kang gobernadora na ang aktibidad bako sa na clean up drive kundi sarong movement as in community effort na may kamauutan na makabilog ng mga future ready na mga estudyante sa probinsya. Tinawanin doon pa kan opisyal ang importansya kan tema kan aktibidad na iyuan sama-sama para sa bayang bumabasa kung saan maut kining mas mapakarhay pa ang mga esensyal na skills ka mga estudyante arog kan literacy as in numeracy skills para sa mas progresibong komunidad. Maabot sa sobra 228,000 o milyones pesos ang kantidad kan tipo na donasyon hali sa mga partners kan Brigada Eskwela 2025 hali sa apat na host schools. Sigon kay DepEd Albay Schools Division Superintendent Nene Rosal Merioles. Sigon kay DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad, ang mga donasyon kumpwesto nin mga laptops, construction materials, mga learning materials asin iba pa. Sinabi pa kan opisyal na mabibenepisyaran kan nasabing donasyon ang apat na eskwelahan sa probinsya kan Albay, ang Bakakay East Central School, San Jose Elementary School, asin Malilipot Central School. Sobra-sobra man ang pasasalamat ni Merioles sa mga partners asin mga nagtarabang-tabang tanganing maging model school, ang Bakakay East Central School asin Malilipot Central School. Sigun man kay BECS Principal Judith Belen, dakulang oportunidad na mapilian sa indang eskwelahan na maging host school kan aktibidad. Asin padagos an sa indang espersos tanganing mas mapakarhay, asin mas mapagayon pa an sa indang institusyon. Mientras tanto ng apudan si Albay Public Safety and Emergency Management Office Traffic Safety Division o TSD Head Roderick Mendoza nagibuhon ang fast tracking sa ongoing na road reblocking project sa Marlica Highway sa Ginubatan Albay. Ang mga apudan kasunod man ka mga reklamo manungod sa gabat na bulos ng trapiko dahilan sa papakarhay na dalan o tinampo partikular na sa Barangay Morera sa nasabing munisipyo. Sigon sa iyang Facebook post, big suggestion ni Mendoza na gumamit ng quick curing concrete ang semento na mas marikas na nagtatagas kumpara sa mga standard ng semento, tanganing mas mapadali ang pagtatapos ng proyekto. Pero padigdi, sinabi man kan opisyal na mga road repairs pwede man nagibuhon pagkabanggi, tanganing maibitaran ang gabat ng trapiko pati na ang mga delays o pagkaatraso lalo na sa mabukas na ang klase sa masunod na simana. Mientras na tinawan pa ni Mendoza, nagaypuanin magayon na dalan asin marahay na serbisyo sa trapiko ni mga albayanos na planong sa pinagigibo kan Department of Public Works and Highways o DPWH.
Ginibo kan Albay Provincial Cooperative Enterprise and Manpower Development Office o APSEMDO ang Livelihood Skills Program kaibahan an mga miyembros nin mga kooperatiba sa bilog na probinsya nin Albay sa APSEMDO Covered Court Kabangan Kamalig. Sigun kay APSEMDO Head Lucille Arcilla, ginibo sa duwang aldaw na komprehensibong programa ang pagprodusir nin dishwashing liquid detergent powder asin mga kandila. Ang training pinamamayuhan kan mga eksperyensyadong instructors na sina Reyna Amor Liagas asin Grace Tianyo. Kung sa insinda ang naging gabay kan mga partisipantes sa proseso kan produksyon. Pagkatapos man kan aktibidad, nakaresebian mga partisipantes nin complementary starter kits. Tanganing makapagpuon ang mga inininegosyo gamit ang bagong napag-adalan na abilidad sa paagi kan programa. Mga tugang primerong party po yan, gusto yung Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang national sports, asin kamugdagang kampanahon, bakalis lamang po kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. DCGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Sa Bareta niya to sa lado nasyonal, opisyal nang nanumpa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Supreme Court Administrator Raul Villanueva bilang bagong Associate Justice kan Korte Suprema. Naging testigo sa panunumpaan sa iyang pamilya asin mga opisyal kan palasyo kan Malacanang sa pangenot ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Sinabi kang presidente na naugma siya sa pagpili kay Villanueva dahil sa mahiwas na eksperyensya kay ni asin aram kay ni ang mga trabaho sa Korte Suprema. Ang bagong posisyon ni Villanueva in magpapadagos sa magayon na koordinasyon kan ekotibo asin judikatura para sa mas matanos na pagkapadalagan kang gobyerno asin pagpakarhay sa buhay ka mga Pilipino. Si Villanueva tubong narbakan Ilocos Sur asin may 2 dekadang eksperyensya sa korte na nagpuon kan 2022 bilang presiding judge kan Regional Trial Court Branch 255 sa Las Piñas City, acting presiding judge sa Taguig City, asin Manila City, asin naging executive vice president kan Philippine Judges Association, asin Supreme Court Administrator.
Kinumpirmar kan Commission on Elections o COMELEC na magpapadagos pa man giraray ang voters registration para sa 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE sa masunod na bulan nin Hulyo. Iniapisar kan propestong lay na nagpapalawig kan termino kan mga opisyal kan barangay as in SK gikan sa 3 taon pasiring sa 6 na taon. Sigon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na importante pa man giraray na ipadagos ang rehistrasyon para matauanin pagkakataon ang mga namamanwaan na makapagrehistro maski pa 11 aldaw sana ang durasyon kainingon niya na taon. Enot ng inanunsyo kan COMELEC na ang voters registration para sa 2025 BSKE itinalaan sa Hulyo 1 sa Good Hulyo 11, 2025. Tinino ni Senator-elect Panfilo Lacson ang petty delay o diit na pagkatraso sa impeachment proceedings kontra kay Vice President Sara Duterte as naglalaom siyang patas ang magiging hatol kan 20th Congress kung mamabot man digdi ang impeachment trial. Sinabi ni Lacson na pati ang mga kaluinang nasa Senado nagsabing dahil hinindapig lalauman na kaipuan pang magdebate kung arin iko-convene ang impeachment court dahil formalidad man sa ini. Sa post sa X account niya, pinunto ni Lacson na ang diferensya nin duwang aldaw o pag-convene pwedeng nangahulugan na dahil sinunod kan Senado ang sinabi ka 1997 Constitution na ang Senado yung forthwith na mag-proceed sa impeachment trial. Dagdag pa niya na sigong kay Justice Adolfo Ascuna na sa framers kang Constitution ang gustong sabihin kan forthwith ay yun dapat maghiro sa trial o kaya ang trial na daing unreasonable delay. Uugidon kan Malacanang ang katotohanan kontra sa reklamong korupsyon kontra kay Bureau of Immigration o BI Commissioner Anthony Viado. Sinabi ni President Ferdinand Marcos Jr. na maski hali ang reklamo sa white paper na daing pirma, aaramon pa man giraray kung may basehan ang mga aligasyon kay Viado. Difficile na mapag-adalan kung white paper sana kaya kaipuhan ang ebidensya sa mga sahot kontra sa opisyal kan BI. Pero dai man pwedeng iitsapwera ang mga siring na reklamo kaya maimbestigar ang Palasyo Malacanang kung may katotohanan o wara ang reklamo kontra kay Viado. Ang reklamo nag-ugat sa pigsasabing white paper na ipinaabot sa Office of the President kung saan pig-akusaran ang opisyal nin pagtataonin pabor sa mga naarestong POGO operator asin worker. Ligtas si National Security Advisor Secretary Eduardo Año sa nagpapadagos na evaluation sa performance ka mga gabinete ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, maski may pigmamati sa isyong pangsalud si Secretary Año, pon pa kan panahon ng pandemic, nagtugot ini na magtinir sa National Security Council o NSC sa gusto kay ni. Sigon kay Castro, kumbinsido man ang Presidente na pwedeng ipagpadagos ni Año sa iyang trabaho sagod sa kakayanon kan sa iyang salud. Si Año, saro sa mga dating gabinete kan Duterte administration na kinuaman kan Presidente para magserbis sa NSC sa presenting administrasyon. Magirunduman na nagkapirang miyembros kang gabinete as an opisyal kang gobyerno nasikada na sa pwesto matapos ipag-orden kang Presidente na magsumitir ng courtesy resignation sa iyang mga gabinete as in iba pang opisyal na rin nakakasimbag sa polisiya kan paggatod ng serbisyo sa mga namamanuan. Ikinaugmakan Armed Forces of the Philippines o AFP ang opisyal na deklarasyon sa Basilan bilang Abu Sayyaf free. Sigon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla na maski opisyal na ang deklarasyon daipaman makampante ang AFP sa pagtutok asin pagbantay sa lugar maski pa nakabalik na ang katrangkilohan sa probinsya. Mientras na sinabi man ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy Galido na apisar kan deklarasyon nin Abu Sayyaf free sa Basilan, daininda babawasan ang numero kan army sa lugar. Initanganing masiguro ang padagos na deployment sa lugar o development sa lugar. Minimal o diit sana ang numero kan Abu Sayyaf na namomonitor duman. Sa ngunyan, igwang brigade size o 6 na batalyon nin mga soldados ang nakadeploy sa nasabing probinsya.
Para po sa tuyang mga bareta sa ibang nasyon, asin sa kalado ng Karawato Sports, nasa linya si Nicole Ann Gloriani. Nicole, good morning. Marhay na aga, Sir Mar, marhay na aga sa satong mga parantabay. Mapadara ang US military nin 700 na marin sa Los Angeles, California para magtabang sa namamatean na bayolenteng protesta sa lugar, mantang nagahalat nin kadagdagan na National Guard troops. Ang lakdang na ini kasimbagan kan administrasyon ni US President Donald Trump sa padagos na protesta kontra sa mga immigration raids. Magigirumduman na 4 na aldaw na kan magpuon ang bayolenteng protesta dahil sa ginibong immigration raids sa Southern California na nag-ugat para magtiripon ang ribo-ribong demonstrador sa hampang kansarong Federal Detention Center kung saan nakadetain ang mga immigrants. Enot ng sinabi ni California Governor Gavin Newsom na mas angat siya nin kaso kontra kay Trump na nag-aakusar sa pag-deploy nin mga National Guard asin Marines bilang pagsuhay sa federal law asin state sovereignty. Tinuyaw man ka nagkapirang mga kritiko ang lakdang kan presidente bilang sobrang paggamit nin poder. Mantang padagos ang mga protesta tinauwan nin doon ni Trump na wala siyang pagpipilian kundi ang mag-deploy nin mga tropa para pugulan ang paglala kan bayolasyon. Sa lado kan Karawato Sports, nakatalaan na mag-ensayo sa nasyon kan Japan si Filipino Olympic gold medalist Carlos Yulo asin nagkapirang gymnast kan nasyon. Ang nasabing training bilang preparasyon kan nasyon para sa World Championship nagigibuhon sa Jakarta, Indonesia poon Oktubre 19 sagkod 25. Natatapos pa sanang maglaban si Yulo sa Asian Championship sa South Korea kung saan nagbulsa ininin sarong medalyang bulawan asin tulong bronze medal. Nagkapira sa mga makakaibahan ni Yulo iyo sina Ace De Leon, Miguel Besana, asin John Ivan Cruz, siring man ang tugang na si ni Carlos na si Carl Eldrew, iyon mag-ensayo man sa Japan. Enot kaini maabot sa 10 bulan na nagpahingalo si Yulo, hali sa trayumpo niya kan Paris Olympics, kung saan siniguro niya na makakamtan niya ang trayumpo sa mga torneo na sa iyang ientrahan. Iyan ang mga dagdag na bareta sa ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Sa kamugdagan po kang panahon, uyang pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Agasa, please kami. Marami na aga po sa mga paraan tabay para po sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. So, LPA tabi na pit monitor ta sa laog kang par. Naging na inisarong tropical depression kasuhapon. Padagos naman ang nagkararayo sa satuyang nasyon. As in, luminuwas naman ini ka na sa tuyang area of responsibility. Kaso bagong aga, halos daiini nag-iiro luman sa iyang presenteng lokasyon. Nasa 610 kilometros, sulnupan ka na Iba, Zambales. Ini may kusog na paros na minaabot sa 55 kilometro per ora, as in pagbugso Pandoros na minaabot man sa 70 kilometro per ora. Padagos na luway-luway na naghihiro, papasiring digdi sa direksyon ka na Sirangan, Sirangan ka na nasabing lugar. So, wala manining epekto sa man na parte ka na Kabikulan, pero madaramang giraray ni mga pag-uran duman sa parte kang northern asin central Luzon. Tubig di sa Kabikulan, dahil nga ni padagos man na nakaka-apektar in southwest monsoon, particularmente din sa central as in southern Luzon, so kaiba na po dyan ang Bicol region, maging digdi sa Visayas as in Mindanao, so padagos po kitang makaka-eksperyensya, kimadampog na kalangitan as in mga pag-uran, darangani kan habagat po southwest monsoon. So sa tuyang kadagatan, magiging banayad man ka na sundot sa moderato ang pagpupol, pero digdi sa bandang western section kang seaboards kang Bicol region, magiging moderate to strong. So medyo halangkawan na piglalauman kang taas kang pupol o balod, pwedeng umabot yan po 1.2 sundong 3.1 meters. Kaya ingat-ingat po, lalong-lalo na so nagagamit i-saradit na bangka. Sa tuyang temperatura sa bilog ng maghapon, pinakababa na sa 24 degrees Celsius. Kasi na pinakalang tao posibleng umabot sundong 31 degrees Celsius. So, opera naman sa naunambitan tang tropical depression sa luwas kang area of responsibility. Wala mong kitang na-monitor pang panibagong LPA o bagyo.
sa laog pang area of responsibility. So yan lang po ang sa tuyang update para sa kamong kakanban sa tuyang panahon. Halit o sa pag-asa DOST Legazpi ay may Bordales po sa liwat manay na aga. Thank you very much, Jim. Mga tugang yan na po ang kabilugang sa tuyang alas 7 mga bareta. Kini pa nasin kinalap sa DCGB News base sa nakalista 12 oras. Sa pangalan po ka nakatuwang nato sa pagsurat ka ng mga bareta, Jenny Matibalaran, siling man si Nicole Ann Gloriani. Sa technical, katuwang tayo si Chief Ramir Tanay, DCGB Social Media Department, kaya pong IT, Jerome Nico Martinez. Sa pangalan po kang Bilo Notor Bakan Mega Force Patrol, ilo kay Homer Realista Lola, si Efren Banyares, Noel Manalo, Mark Dinglasan, SM Sugar Ray Canoge FM, nakantabay. Tering man si News Director Emeritus Edwin Firalta, nakantabay. Kasi sa kabas po nakatune in sa 729 kHz sa bitang ka mga radyo. Sa mga nakatune in sa WGB FM dyan po sa Tabaco. Kami po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. At naman po si Mardo Labay iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Kapag na po masunod, ang hapot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na. Pagkalipas lang kaini. May plus ba ka mo sa life? Yes!